2013-мӗш ҫултанпа раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей шайӗнче халӑха йышӑнмалли кун иртет. Раҫҫей Президенчӗ Конституци кунӗнче 12 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен халӑха йышӑнать. Ыйтусене вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те хуравлаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак кун Чӑваш Енре 1700 ҫынна йышӑннӑ. Кӑҫал та ку мероприятие тивӗҫлӗ ирттермелле. Тӗлпулӑва килекен кашни ҫынна йышӑнма май тупмалла. Республика ертӳлӗхӗн паянхи ларӑвӗ ҫак ыйтӑва тишкернинчен пуҫланчӗ. Унта хускатнӑ ытти темӑсем пирки малалла тӗплӗнрех. Тикӗс ҫул хӑвӑртлӑха юратать, ҫав вӑхӑтра инкек патне те илсе ҫитерме пултарать. Кӑҫал республикӑра пин ытла авари пулнӑ. Вӗсенче 117 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Улатӑр, Комсомольски, Шупашкар, Вӑрмар, Йӗпреҫ районӗсенче час-час инкек пулнине шута илнӗ. Водительсен явапсӑрлӑхӗ, ҫуран ҫӳрекенсен тимсӗрлӗхӗ, аварисен тӗп сӑлтавӗсем ҫаксем. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе кӑҫал 100 ытла ҫухрӑм ҫула тӗпрен юсанӑ. Унсӑр пуҫне нумай вырӑнта сапланӑ. Федераци шайӗнчи ҫулсене ҫутатассипе юлашки вӑхӑтра лайӑх ӗҫлени курӑнать. Кӑҫал ҫеҫ 30 ытла ҫухрӑмра ҫутӑ юписем вырнаҫтарнӑ. Кашни ҫулах авари нумай пулакан ҫулсем ҫинче сӑнав камерисем лартаҫҫӗ. Ҫул ҫинчи аварисенче ҫын вилнӗ тӗслӗхсен шучӗ чакать пулин те республика ертӳҫи ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест терӗ. Акӑ, канмалли кунсенче Елчӗк районӗнчи пысӑк хуйхӑ та ҫине тӑрса ӗҫлемеллине кӑтартать терӗ вӑл. 22 ҫулти каччӑ тытса пыракан ҫӑмӑл машина пӗренесем тиенӗ трактор ҫине пырса кӗнӗ. Ҫамрӑкӑн тата унпа машинӑра пулнӑ 14-16 ҫулти хӗрачасен пурнӑҫӗсем татӑлнӑ. Республика ертӳҫи вӗсен ҫемйисемпе хурланнине пӗлтерсе йывӑр тиевлӗ транспортсене тӗрӗслесех тӑмалли пирки каларӗ. Водительсен руль умне ларсан хӑйсемшӗн те, пассажирсемшӗн те яваплӑх тытмаллине палӑртрӗ. Республикӑра вара паха та хӑрушсӑр ҫулсем пулччӑр тесе малашне те ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ.